Om Swastiastu. Punapi gatra alit-alit sareng sami, mogi-mogi sareng sami ngamangguhang karahayuan. Yadiastun iraga durung prasida kacunduk, sakéwanten nénten nyurudang semangat iraga malajah. Pamekasnyané malajah basa Bali, sané kaanggén ngrajegang jagat Bali druéné. Ring rahinané mangkin, Bapak pacang ngaturang sub-sub pokok bahasan sané pacang kaplajahin ring semester siki. Sadurungé punika, Bapak pacang nyinahang angga. Pak mawasta I Ketut Adi Andre. Bapak mawit saking Désa Lebih, Gianyar. Bapak embas ring Benua, 18 Désémber 1990. Sané mangkin, durus piarsayang napi manten sané pacang kaplajahin ring semester siki puniki. Durus. Basa Bali kelas 8 semester siki, materi-materi sané pacang kaplajahin inggih punika, sané kapertama, pidarta basa Bali. Sané kaping kalih, wangun kruna. Sané kaping tiga, anggah-ungguh basa Bali. Sané kaping pat, mabebaosan drama. Sané kaping lima, nyurat lontar. Ring pidarta basa Bali, pacang katurang indik wangun pidarta miwah tata cara maktayang pidarta. Ring wangun kruna, pacang katurang kruna satma miwah pah-pahan kruna basa Bali. Ring anggah-ungguh basa Bali, pacang katurang pah-pahan anggah-ungguh basa Bali miwah waget ring anggah-ungguh basa Bali. Ring mabaosan drama, pacang katurang ngwacén drama miwah wewidangan anggah-ungguhing basa Bali. Ring nyurat lontar, pacang katurang uning ring pah-pahan lan panglimbak aksara Bali, kaweruhan pasang aksara Bali miwah sarana miwah tata cara nyurat lontar. Indik buku sané kaanggén inggih punika buku Udiana Sastra, dados download ring link sané wénten ring deskripsi. Inggih, punika iwau sub-sub pokok bahasan sané pacang kaplajahin ring semester siki puniki. Ring pertemuan selanturnyané, Bapak pacang ngaturang sub pokok bahasan sané kaping siki. Sané mangkin, puputang Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.